أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. الحمد لله رب العالمين. بارن لجلم ماريا مجلس جماعة كيكا فمسمدين كيبا هنا لكنتم وراينا حرمون بنيا كنترولا barinya kontrola baranyo ya kontrola fenfen na ben ne mela fasena ne me gikaf musuma dindin ke ba altala taralum be kilin na yam marigo ben sawabu la faltala min sem ben sawabu ma na dunya to tego to na alikiyamo to ben nyato ham fahamun din na batu kenyala na dino nda tabatu kanga mimma marigo alamon fahamu la batu kenyala alamun na fahamu lala alama nyalon soni alam bulula a nyalon kola alama la baro soni alam bulula be kitabu min kannatalamu laqdariti kitabu kendelemu kitabu barakamalamu atente kawandi boti atemu karangaleti hanne dino kenyalu karanga konola hanne dino ali halulu long adama dinya balo meke kuminu ko iko seninya altala adama dinya da ha bunyale ko laqad karramna bani adama da fene dolu beje ala maun bunya nyinu kewulula ha adama dinga bunya ali hala dolula iko noko la soto hana bunya noko nyin asebo nyin to nyadi asebo nyin to nyadi noko nyin na ko kito mumunte mbabi insha Allah ta'ala mbe kumala yili solema nerbata tambi janabo le koto bimbe kumala yili solema kule mum mem famma kantano mim maltala ha adama dinya bunya wolale ne khera bale fanambato ni yili sontenu gidi mekeno kitabo kela ala munema nen khafari kela yen anin na muslime sawante lube ke mogo ha bange ko kitabo kela ha fasilun natin nyenjang ko fasilun nani bijang fili haidi abe kumala yili solema ibe mum mako yili so yelo lemu min sama de lenga konola ale gaidu yili so akuma obota dalu leto niko de ko san ko ale haudu dalu gima dendingira le mu nyim fanan fennemu ayeli malemu min sama den lenga konola dinge sila jamminna afanan sama den lenga nyinna konola yelo min sama den lenga nyin konola bitugun yeli sigi sabalemu yelo mu sigi sabaleti dammu haydi beje yili siyelo beje ase bo afanyen kendi ya buloma jangaru meale boyma barame meale boyma ala hala nyini ha damu ta san worowulo santo hata habula bi oro koto wote moto na minyogolu seno ajela karu do ta se damu ta santan ne fula bari ke mo ha banye ko figa hakara mo golu benta into ko ni mo minga yili soje san worowulo man kamali ko mu kukutalati wonte yili siti asino kala bara mota asino kala kukutate yili so ken fo san worowulo santo karamo lu bentawle to ko fi dalili nena manna min ngayita na muslima ya nyin kono la kanyo ko nena batte kenu sanne san worowulo besila mota folo mu yili so leti afala nyo mu jabanti damu istihada yili si jangaro o yelo ate yili so lemu bari a jangaru ma hatara mogola a hato ame banfew o fanan senole ha adama dinge soto nimente karo kono la seno soto la hantili mo be continue tumo be inte senia kan few tumo be yelo nyimbe bolima satra danne bala ase yili so le kito ta ham wakati nin wo tambita aseke yili si jangaru leti ayelo sobanyo wala mu jangar yelo tentunti yeli tiñaringe wala mu jangar yeloti bi na kumo be tahala yili sonin ne kan ali gaidu
luqa as-saylanu arabu kangato woyolemu femmin ase waya femmin se waya ale bonte dendin condition na iko jangaru ado buloma moyen min seno gidila atani yeli tolunte kilinti kofi yelelemu wule danna siro le bateyen aseke kofi nim fenge wuleta hasya dangala kuloru mimbe wule danna siringe kola wala mufingeti boto atese o kulor leta altala ha dalinya alquran wa kullu wa yasalunaka anil mahidi qul huwa aja فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن فإذا تطهرن فآتوهن من حيث أمركم الله إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين صدق الله العظيم سورة البقرة كونلا التلا هاد دليل ناتين ينجلي سوني نكوما كلابا كي سنة ينينكا يلي سوني نكوما فابو دينجيرا أفوي مانتولين ko toro lemu nyahu lemu noho lemu mo mankan inin dimbaya hatu dingira kilin awuche konola bari futo buloma alusi ila laran kilinto alusi domu kilindomu alusi sigi basa kilinto alsa alihalo beke fo futo hakode o ken kola alsa alihalo tumu me beke boto annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hanim bangele akoko haja shay'un katabahu Allahu ala banati adama ko yili so mu fenneti altalaha min farlaya mbemba dama dimmu soluma ke meateje musololu sateje muso saje tuma minna nin debobe tobenna gido yen gidi lale seno ajela na mansi gido ma ameaje na tambita gido fana ma ameaje bitumu atalaha dolu ko ka damu tata kafirin na hawa ulama dolu ko ka damu tata bani israila na mi nyoko luluma alala ha gi ala damu tata tuma minna bari kule kemmu mbe kilin na nimmin se balu boto itatigi hakkanga lonnale akito mumunti na ha mo khosoto munga kankela ko fi be tante kilinti yili sose do soto ika hakkan hakke nyamin na tili saba tili nani tili lulu abatada bar do bija jangaru mabola do fanga beje fo kuku to beje min tayno futiti boto kitabo kela ha bange ke mole nyaboro tonyen akoka alafu ko fasilun nani bijan fili haidi abe kumala yili solema wan nisa'u ahato talanyen akoko muso to sigi sabati wan nisa'u muso mubtada'a landala folola beje muso beje min be landole folola anena ma yili soja sie konola sie bata tambi sandi worowulo santo nkonko sandi worowulo santo aseno agela ba muso musigi sabalati mubtada'a landala folola beje min nenema je abulo hana wala jeto wo mu'tada anin min dartala min bata darala sammuhan sambi saba sambi nani abata me fayda abata santanke abe barala abata sammuhan nyinke abe karwalo nyim barala karwo kara sama soto alhamdulillahi rabbil alamin ala habara bale dunna min kholu bulula yilisi koto bari baraju bale fanan bi yengato nimin kusan atomu taleka hakan hatomu tanyamina kofi atemu seniyaleti wujuban wa istihbaban seniya be nyininde na yili sobulu la seniya mimu muso kan wajiboti ikona kurata akhiku ane seniya min be nyininde ngabulla kano buloma ane min be kafurin bun kono la hafan seniya wulu kana lon kumin be mutare wulu kana aje kumin be mutare ha seniya wo be makkanurin na bulula wo kola fanan seniya be wajibi yarin na bulula akura kola hiku iko dino hakuro min nyaine min te foni safuna la kuti ase janaba kule nente haku iko juma kurol seke nyamin na ngan ne doron na khifa tambari muslimi ya ken na kuro abikili
wa mu'tada anin min dartala wa hamilun anin muso min be kharji khairi muso konoma muso se tar sigi sabo yinato yili so kenne ko kito be sigi sitirin musu sigi sabo nyinala imma iga da mutalale imma bata darala nimenta konoma ko fi kono sekele sabuti hadan ibe wato min kala konoma ya konola ime aje wato konola dolla ali halu to bari nse sa kito masai kitabo kela ko wa aktharu li khaydi ako ko yili so konti to bumba lili mubtadaa landa la folo la yen mo yen min ne ma je few ajanga je sayin ne asibata ta san konon to asibata santan ni lulu asibata santan ni fula hana je bitu yelo be jigilama ama e barama ante jangarlin fendinte sadara aseno dumala hantil tanni lulu sato be normal leti waktab le gaidi yili so konti to bumba lil mubtadaati landa la folola yen 15 yawman tilitan anil lulu na tilitan ni lulu ke nyembe duma kanga matum hambi satara yili so lemu alon ko jangarunte alon ko tanante ya kam minkela tilitan ni lulu ni konola ame sali ame maha alquran wala batu kamma ame tawafuke fen ninge na bo se mo kumandiama batil tan ni lulo in konola abe kumandire ne mbema bari ha fenten ha seninya ala fa no luma afanga fatema ala ko suma jahu kana meafi ko fi fennemu min sumo mandi aje fana mankenyi boto ha seninya wo mo kan wajiboleti wo kola seninya kola fe tiltani lulo en kola fe hi kuy ko dino xamin faye o fana mo wajiboleti landala folola tala joti tilitan ane lulu do tase no danna tili sabama akitharu li ghaidi a konti to bumba janga waleta konti doxongo yuxdarin tewla a me foka yili so se no danna tilifulale a konti to doxoma ko tilifula do se no kelete leri kili abanta a boy ma bi ten saxoma sanni wurala hada bitu bi man naje fotili sababu bien fotil na nende karo fan ko le man naje o be sino le kela a to doxoma konti tewla to bumba konti bol wala mutil tanni luluti muso sigi folo joti ali mu tadaa min ketala ndara folo lati batalon ko tamu til tanni lulati bara aseno kala tili tanti aseno kala tili tanni sabati aseno kala tili luluti aseno kala tili woroti nyimbe aketa tili konti woti fanna man dalilo de min ngayi takaba takura satra hambi yili solemu ba sabu min sayi takaba takura mbena lo fana nyabole de aselo nyadi ko yili so yimbata dam aselo nyadi kaba tadam muso folo le joti walil mu'tada anin min dartala min landa kotomu muso bata ta sanji binani satra bata sammu khannin doke karu asal karwaloke karu awata dari kuro la awata darala ata darta minna karu til nani karu til lulu karu til saba nante karu til worowula awata dari wolula muso sigifu fula nyohole joti ala abata darala bara dartala ko karu asala kuro ke tililulu walil mu'tada anin min landa kotomu adatuha wobe dumala ala landolema nte dartaje le tilulu karo hido be tilulema bari atoyilo be tilulu mawnya ba dartaje le tilulu awta santanke awta samu hanke awta fa in tamada bi hadamu nin yelo tata duma mabitu jadati salasta ayami ashetili sabala konti wokan dartaje le tilulu bara haje til wayasi nyin karo nyin tilulu bata kamali bari hambi de aman kura dalilu luje hambi yelo be bola matun hambi abulo be jeto tun jadati salasata ayami ashetili sabala konti kan dartaje le tilulu bari karo nyin ken ba adama di nya mo ya se falinne mislime ya hanne lonna bela nin nyin ketanin sekedi mo siyaman sala meten isalo yo watu dulo sen wala sotola ide dartala tili saba bar watu do sen ado se kafoma i hakaw mutala nyaadi nin hatare dartala tilulu
ibe duma le tillulo lo bar nin ha tata continue jadati salasta ayami mba se tili sabala konti kan bitugun isema konondo ki hantili sagi bitugu je tili sabala la konti kan hambi yili so hof le ton e ho be le to e famma tili sabay de la kan sa ba ke tili sagi tili sabo jin kola hambi abe duma kande iman se do la kan isema konondo ke tili saba wala ke tiltan ninkili hambe abe duma le de ise taha ham tiltan lulu abole ma ko malamu tuzawiju 15 yawman fannin tiltan lulu konti man tambi hambi yili solamu harite to data lulu lawonya bari karoni kudolu batake abata duma ima ise no kontinela han tiltan lulu nin tiltan lulu sita tilitan ni lulu be ko la hambe ante danna awte ke kukutati ban nen fan nen tilitan ni lulu ken fan na man tambi wala hambe a kito mu ili sole ko kito leti bolema ko fa in tamada bi hadamu nin yelo du matama jadati salasata ayyama shetti li saba giri konti kam alam tu jawju 15 yawma fan nen tilitan ni lulu man tambi nen tilitan ni lulu tambita abata bo yili siyato awte ke yili si jangaroti muso sigi fula ñola joti asigi saba ñoma jabanti ali hamilu muso konoma ba ni muso ada landa la folo lante abe lando leto manante lando to sa folo na bata khadire ba muso konoma bada salasati ashhuri karamoko dolu sosoro be kumoni kento beteke bada salasati ashhuri karu sabat tambo kola aseno ajela 15 yawman tilitan ni lulu ñogonna wana hawaha ni wo ñogondo nende tili lulu nende tili saba nende tili fula wa ba'da shittati ashhuri kar woro fanan tambo kola 20 aseno yili sojela tili muha nende wo ñogondo wana hawaha ni wo ñogondo fayni qata addamu ni yelo kuntu tamus kono ma tan sena je ñabo masayen donni fayni qata addamu ni yelo kuntu ta la faqati ayyamuhu asalat tilolu konti kafu ñogomma jam fanamu important balati hatta takimula adatuha hala lando konti hakamali misalo buloma mogola lando mu tili worowla lati ada tajala tili worowla bari karoni abulo bulata dieto tili fula aseniata akhiku asalo damuta wasa malatugu abulo bambulata dieto nanta tili fula tambita be salila wakola abulo mambulata dieto la fakati ayyamuhu asalat tilolu konti la kafu ñogomma loho kuma ñin kono la mbata seniya mbata noko abata tilifula kenu abulo be dieto tilifulo ñin kola abata na seniya abata salo damuta tili saba hawo ke abe salila aman sagita abulo man sagita bulala dieto amanga tili saba ke tugun ante salila sadra abata tili saba ke no ante salla abata tili saba ke sa tugu ante salla har nin seniya wakatu bata dunga temonya a wakati minu ke wonya ante salla bo tilolu konti le kafula ñogomma ha konti halisa a karo ñin fanga kono la bata ma kuntum bulula bari ala gigo ñama mbata tili worowula kente salila tili worowulo ñin janga soto tili tannin lulla kolla ba seniya sedungato seniya bali sedungato seniya bali la fakati ayyamuhu asala tilolu konti le kafu ñogomma asala tilolu konti kafu ñogomma halisa ha malam tu jawjo 15 yawman fannin tili tanni lulo man tambi satra hambi yili solemo yo ngana nyaboro kan dondin al halu nin kan ko finino mo kuma hammerim balatin na dino konola mo siaman seno malula anyinin karola inta fi haninin karoke adun kulemu inin mimbe balula sonin tilo kulemu inin mimbe bun konola luwolundi kulemu iha kan min to mutala ki ha kan ha to muta nyaminna kono na misilme ya dinon ha musubulo ni ha musobula ko seniya saba ha oke ala ko halon ko konon tala karwalo le danga musoma kiela sigi musu wala saita ka ba takadire dalilo le jota ko ka ba takadire mboto ali hagigo nyama condition normal kono la musu kono ma bulo man kamula la dieto
musu konoma condition normal to abulo man kambula le jeto bari yeloni to sabanta la fulalem fa hake doti bente kilinti ante bele nyine ne same dolla ko kumabo same dolla ko jangaro same dolla ko baso bolama bari nin yelo min ba madendi lenga konola na tegeta muso makaro konola wala sayite ko muso bata harje ko fi nin tondi fulo benta jeda balanta bitugu yelon te bonna bitugu ante bonna bitugu aje tula lenga konola la bitugu tondo ni mbalu kangama atomuta kangama je wala joti kono karamogo siaman tata foko ko ni muso ha kono ta kame yili soje bitugu kame yili soje mini ko ni muso ha kono ta kame yili soje dolu fanan nate kon tolla maliki kunda imam na maliki le maji habo ko muso bente kilinti ko muso dolu bije ko ni ha kono ta ki shenole ha yili soje lagdari tigo hanon ne jita kofi ni yelo bota musu kono mama ameke no yilisi jangaroti fo yiliso konti la hatambe folo mboto folo min janga babe tola la nyadi doli koko aseno fola yen ko yeli kurum yeli tinarin tendoro bari mim malonta doli ko kase nole ha yiliso je asenole abulo habula jeto non ne jitata maliki kunda bari majhabo dolu awa iko imamna awa hambali hanafi wolu man songama wolu ko ni muso ha kono tabitu ko ni yelo botama ko yelo mu yilisi jangaro leti bare al hagigo nyama wati siama isame ko basobe bolama isame kabulo be jirten ninte bar naketa kito be minna nyine naji kito mumunti ni muso kono ma baso botama ninga tara kabe kontri ne ko maliki kunda ko yiliso lemu ko lu se kumandila ma mi se kumandi ilisi to ma iko sungo iko salu iko tawafo iko misiri kono dungo iko hadunga kekan minu ko ilisi nte ko ilisi jangaro lemu o me fenne tongama hambi ase continue saluma ase dunga kekan ase tawafo ke ase du misiri kono la bar difference kili mimba atela saliwo sali ken fa salije muta saliwo sali fa salije muta boto difference wala beji la dare tigo ko la ya hillu salatu ko salime daga saliwo me daga lele ghaidin ili sitoye mo ko be ili soto bitu salime daga yen salatu aha ke nakirati atala fa ha min farla ya ma me daga yen afanga fana me nafila ka fanya wonya nin atala dinya tala farloma ite mun nafila nin nay fanya no wala tu saliwo le me daga yen wala yahillu salatu saliwo me daga lil haidi yilisi toye ko fi muslimi ya mu ya mari bato leti anin ha ifatan tamim ma hawtuje ifatan tamim mani ke janga sosoro le kewnya salo gadi alayen han salo mu kubal de barahi fatan salo ma wato minto ni salto to mo janga ala soso boto salo me daga ye wala sawmu summe daga yen farlo summe daga yen barajin summe daga yen wala tawafu alikabala wango me daga yen wala masu musihafin kafa mahanyoya me daga yen wala dukhulu masjidin mushrikon dum me daga yen waleha qada'u sawmi bari sungo kendulu sara belama sunkaruba ni waha muso muta hatili konti mimmin karwalo buloma ni sunkaru botala hakan hausu ada yiri walinno ante kofa ha summin karolela nin kya sasu wati min soni atai bara sungo kendulu sara belama duna salati bara me salu julo sara salimin ngaso to konola ame o kendulu sara alala ha kungolon munna abe sunkaro sarala ante salo sarala alala hawlon alhaya maro di tenne karamo dolu ko me madama dumini ko kadam tatanna hawawlema konna hawawu kafirin karwalo ha masoto sunkaro to aha kenyi ninka ke ko fongan tiloto janni sunkaro be sila aha kenyi ninka ke ko fonda man su hanna lon folo akito mumunti altala ko basinte ka hasalu dabula saljul sarantama dolu ko sunkaro sita tugun amanga soto aha kiya so kyani salo tema ka ko basinte ko sungo fanan kimi ko basinte
barba tela ho ta fanye amaya marala ko tala hanna hawa bula sungu dulo sarala salo ka dine toma baro mu kuleti minte jitari barba ne wata tambi tulolu kotola wala hatum fananga tulol le ngarinte ala tugu bari kunte semin jitan sembulo keminna alala halon munna salo dulo be sara sungu dulo be sarala salo dulo me sara adun salo le hagole alama hasiya sungoti bara han ya marala wonyale fo hatum tawna dino le joti ya marta minna ho ke fatanta minna ho tudi wa qira'atuha bari ala karanga ken yilisi to le karanga jaija o se dagale ame nafilu sali bara se wurdi ase karang ase ayatul kursi lu karang ase fatiha karang ase qul huwallahu lu karang ase tanga soro lu karang ase mo hole bula afanga se londo nyini ase mo hole bula talibo na taya e ko karamo hole mo madarsa karamo hole mo ante salila abulo be jeto o me ake kama mo hole karang ase mo hole karang talibo le mo e ko karang ngele mo ase taha madarsa la ase taha majliso la ikhatagala bulala alquran le ikhatagala bulala ayo la ko sagi basin to de karamo le bento to iholo lu nebo ko fi londi ni nala moti nente min bale lonna boto karanga sedaga urdo sedaga bato sedaga alquran la iko aya dantalu wonya tanga yini sabula bara hakka fa mu me taken alquran kunturo hatu bato kelala o me daga wala yahillu farjuha yo jamfanam ala fani bulo maka nyogo yaro me daga li jawdiha akiyen ame daga akiyen fani bulo o me daga akiyen wala ma fenga fana me daga akiyen bayna suratiha min be habobata kungoto urukubatiha anin kumbalin kumfuloto hatta taktasila ha ikutuma minna wonte dandin tilikilin kendoromma nim ila dimbaya be karwaro la alusila laran kilinto aluse tulung aluse sumung aluse alihala siyamanke nin khatara akita fano kan annabi mu sallallahu alaihi wasallama han ya madu walela ko nin dimbaya be karwalula ka ha fano siti habu bata kuma to hatasi kumbali ngama bulume magawala tulume ke wala imi fanda hamola bari wo kola hata bata kuma ma hayele fo hata kumbali ngama hajigi alsal fanda hamule wala wonte basiti bar doni fatandiro keta jammimma bata kuŋonin kumbalinge bedun tato ala ko akana na ta hikili awa kuma min bela haramu yarima tombima minna hadimbaya lommu soti ali halo woto fennamu na dino xam fatam mimma fennamu na dino xam fatam mimma batare ñini be dalilolu natala foko kamedu misiro kono laba me karanga luke ame daga keyen fo fenno kan fo fano kan nente kudo kan muslime ya hanya marala wonyale yile soni istibra o se kama nyaada se lo nyaadi kabata kura wala mujju fofoti bodingira le jalemu bodingira le ja ko fi sarti dolu beji salijulo siyaman senole hamuso siyaman muta imalon alombali ya sabula anala kantabali ya sabula iseno kunkuso tolo minto idi daman sotima ko fi nanele be kulula mo sene lala soto jannin subaho yili so inga daima basatra ma yiku folo ayo isamele atebatalon abatattaw man sedo jafo ka bataddan bari hakkuro le dugundi sali wakati siyama nga tambi omu juru boleti ala danga sarto mu jaleti nente fo fenne bo minte ko yiliso iko jige fenne bo min kuloro be ko la soje iko simonje atenin yiliso nte kilinti nin wo bota yiliso bo dingira la abatalon afoko ko nogo min tarambe bola wonte nyinti fembata bo anoto bitugun atani minte kilinti ni wo bota nyaminna sadra ko be bata dagaye minna tongama ko be bata daga yilisi toye wala musalo ni sungoti hadunga ke kan o be bata dagaye bari abe ake folo fona hiku
bari mba fi xam yilbularo ke mum majam ke mo ha bangela ne manen ka farikela en ko yilisito nen shokuta shoto yilo be amale jannen sa homa tumalon sano seniala ita hila adolo ita hi fatelo ke hakkan wulila le sannin suba ko be salila i khale sakanin khatre bata kura sannin suba ko be salla ni tata kura misalo buloma na jamme betke salijudo min seno yilisi tolu mutale malo ni mo kurata halon ka bata seniya soto sannabi lala akita 3h du matin akita 4h du matin akita 5h du matin sannin fajiro be farla itata seniya kada kuro la dugunde hansa ko hayle ko fi munna fitro ni safo julo bati muta ko fi fannin fajiro man fara ni seniya taw kono la yakan ne hiku ha fitro sali fa safo sali yakan ne hiku sali wakati fulale be yilisi toma wakati daruri yoni wakati muhtaro salo min wakati abe salo min wakati daruri yoto ana abe salo min wakati muhtaro to hakana oflo be sali fitro iseniyata jannim fajiro be farla suba ko jangata la seniya bata kurakela bari ba fitro nin sagafo wakati la banga mu fajiro la farolati yakan hi seniya ha fitro nin sagafo sali kile aflanyo ni itata seniya je atata ke jaleti atata ke jigele boleti fajiro farakola iha kanne hiku hasuba ko sali iha kanne hiku hasuba ko sali ni tata je saho mume han salfana salita han 4h tumo urala ibato 5h tumo bitugo la ansaro net for 18h tumo tan nen kilo be wule na itata je bata seniya ibi kulale nin arika lulu seno kunna jannin tilole boyo tema ika salifana sali halakan saro sali ika salifana ni lakan saro sali kufi lakan saro wakati man salifana wakati man toro linga maidam folo ifulo be wakati man toro linga han tilole boyo lam donc salifana ni lakan saro hakan na holu sali mboto famma nene lamu famma jage yalamu ika sobi wato do bidie tilolu seto kuntum mo bolla ikana kori wo kuri mesengele de ikana kori wo seniya mesengele de ni khalon ki bata kura seniya le seniya dalilu batana iku iba sali wakati fulo min to khi sali nin noko hi ko sagi ikasado dabula na kurata ile tilulu konti kafu nyoma fannin til tanni ludo man tambi satra basinte fatra basinte ni salita ni iku hadra arikan kilin nyogon nebe turi sali wakati to isa sali ibe salo mi wakati to misalo bulo wate nkonko janne tilo be boyla itata tara arika nani wala seno salla tilo mamboy ibe la kan salo salla sala fana to ko fi munna afulo me kunje banne arika lulu seno salla iba afulo be salla boto tawdi ho bulo ma haw non nyaabo dondi ala ko awa behi fundo to nonko awa yili so tale joti ako mbotano ako ko fasilum nani kutabe jang finni fasi abe kumala wulu yelo la kuma nin yili sonte kilinti gonko yili so bele iko dalu min se waya karu asena bar wulu yelo ntonya wulu yelo kule satenati gido kola yelimin be bola na mi nyoko ma gido kola wala mo wulu yelo ta mebo mo ko ma fona gidita kun folo min sebo sannin muso be gidila satara yili sinte wulu yelinte sa folo ma ko ale hadi o mu ji ko ngalati wo me salo me tinya wala aman kan salo tinya la wala wa be sagile salige male iko yili si jangaro abe salige le mutala hala salo ke banin gido kurate kala bitugo min be bola o se fenge be kumande le yili so hamen kumande akoko won nifasu wulu yelo kala haydi abele ko yili so fi mani ihi ala kumandi ya roto yili so si bali fuyi kela wulu yelo fanan sakele make wulu yelo sakele iman tawafu ke iman sali iman sum iman duyi ke kan futo buloma wa akitharuhu yili so konti to bumba mutiltani lulati mba wulu yelo fanan konti to bumba situna yoma ntolu maliki kunda tilibi woro non ne be jitari karamo ko be bulula
a konti to bumbale jota ke mankan tambila nonna na tambita nonna abata ke yili si jangaroti abata ke yili kutati fajan gata addamu bitugun hajam fanan na korosi betke nin wulu yelo nyin tata tege kabula hasan nin tilbi woro besila ita tata tilbi nan leke ba nsey mele beteke tulolu kotola ko tilbi nano ko fo hakamali nasana salo damuta masha Allah a konti to dogma kon dante wala konti ndin tatela a fogo ko wulu yelo fo tilbi nano hakamalle o oye afanan be munyinina ja fo jige la bo ni halon ko seni abata ke doron hata fanan badda hala nata ne ko sagi faydan qata addamu ni yelo kuntu tamusuma qabula hasanin tilbi woro be sila ba konti do mum tilbi woro lati bari yelo tata dan sanin tilbi woro be sila walaw fi yawmil wilada la khadari tigo ko har nin din soto lungo le fanga mu yelo tata dan din soto lungo ya din soto lungo le alo ken ke mandi de bar har nin yelo dan ta lungo le itata lon ulunga fogo kibata kurafew ikhtasalat asiku wa sallata asali har nin din soto lungo le asiku asali ko fi min nga bari aman sali o batada min nga bari aman tawafo ki o batada min nga kolu kumandiyama o batada wonte na la kambitu mbota bi kula la hasali abanta bitugu misalo buluma akoko walo fi yomili wilada har nin di solum muso banna gidila yelo habo da mutama hantil tan tilimuha yelo na tanada abatanyin long wani yelo danta ka hakan ne hiku hasali anata ne ku hasalo damuta faija a wada hadammu nin yelo tati ko sagama batade o fanan chano lekera yelo hadan ahiku hasalo damuta tili tankola fo tili muhankola fo tili bisaba kola fo tili binani kola yelo nata ne ko sagi فإن كان بينهما 15 يوما ننتلي تاني لولو تارتا يلي فلو تيما أهدو جيريتا يلو بوتاما هنتلي تان هنتلي موخان يلو ناتانا أدان أهيكو أحسالو داونتا أتوتا ساليلا ونيالا هنتلي تاني لولو يلي كتا ومانا أبا في خولفو difference مينغا كان تارلا يلي فلو تيما ناها كان كونتلا ولو يلو لا فلو بي ننتلي تاني لولو نيوخان difference تارتا يلي فلو تيما ننتا تارتا سياي تلي تاني لولو تي fula nyoho je konte la yili shol la bidugo o mari go har bi ten asano gidi ko asano hadiya ko tamankela badda abona ko fa ija kana bainahuma 15 yawma ninti li tanni lulu nyoho janja nya tarta yili fulo tema fa aktharu nanta min tata shawti iko hatili mo hanke wulu yeloto wona tana addan ahi ko asalo damda atata hantili mo hantu abulo mambula ta geto kana thani nintili tanni lulu ken tambita la mboto fula nyoho be kala gaidan yili soleti abo konte la yili soleti wonta wulu yela tibitigo ante o konti ka fula wulu yela o konti ma sa tratere wulu yela bateke tilimo kanti abanta yeli fula nyoho min janga boten ba til tanni lulu nyoho mbata du tema o bateke wulu yela oti o bateke yili soleti ko fi danne bala nan ahiku tilisa ba kola yelo mangi ko sagama oken fere wonni tala bolam ko wa illa na mantili tanni lulusi dumma ise yeli fula nyoho nyin kafu ila al awwali yeli folo kontima wa kana min tamamin nifasi asake wulu yelo konti la kamalati asake wulu yelo konti la kamalati sadra wulu yelo mantili bi woro si folo ba atobum ba mutili bi woro lati nahi adanta sadra abe fula nyoho nyin kafula folo le ma asake wulu yelo ti nin khadra til tanni lulu nyoho tarti ti manen tata sia til tanni lulu ti kana thani fula nyoho be kala gaida yili soleti fula nyoho je kala yili soleti boto nyinu munna dino leti anyabo mandi ake manyi afo mandi alhamdulillah rabbil alamin mbala wulla ala ko fonchen na dino le fahamu ko fi kulamu mo kan hamillon salo me saga ni ma seniya ke salo me saga ni man seniya ma dun kulamu ina be nyogon na le tumo be moto ya ka lon na le nga kanyi mutala nyaadi ba ka lon na nga kanyi mutala nyaadi moto wulu yelo ani yiliso abe mu fe moli kilingaleti
kumandiyaro to do me so minna i hake do fana me so i hake bar ni kurata le nyaminna i sobita seniya le nyaminna ima hi ku hi seniya i khadum ko luto aminu da toyma na man sagiti ko sagila i ha dabula i sigi ha mangana tugu na nata i ba kele ten hileti lolu konti ka fu nyoma fanna man tambitil tanilula na akafu nyoma nyimbitu tilifula saba ibulo bula tegeto tilifula saba ibulo bula tegeto na kafuta nyoma hantili tanni lulo tambita bitugun til tanni lulo kola bateke yilisi jangaroti o me fusile toyma harni yelobe bolima ise sum ise sali ise dum ike kan sabti min bola salwati o salwati ya salyemuta salwati o salwati fike nga salyemuta o sabtu le joti ko fi mu jangaro leti won tatati atente jangarti yilison te jangarti wulu yelan te jangarti min mu jangaroti min sebo ka medan mboto ibile vi kela otile ibe sunnale nate ibe sallale nate ibe dunnale kikay nate ibe dunnale kikan inate sarti min bala haseni yala jimi beteke ate kento haseni yala jimi beteke ko fi nim fennemu min sumo mandi man nata haseni auto sadra itom ile moya samba mandi onya dino fanan ko koy ha salije muta ile saliwo saliyen bari woni wolente basi wondente dino amangole haddana tambi ahammesele ke mo solo ka mangole ko ku golente ko ku mesengele mo to alama fahamo dilamma alamun fahamun dan dino wala alamun jur wala farla alamun nabato mun talal malun na hajo ne hamod be jarla alamun na dunya te ko so ke mo kallanke barkala mo solo ko to marigo dino ndata min kam nabatunya alamun lil hamdulillah alama fahamo so ne alanye alhamdulillahi rabbil alamin albari lemu fantamadi jabala kanjura jabe dinga daban ko sukuto la jalam madiya alhamdulillahi rabbil alamin nimi manja men fahamato na telephone numero bi je katafe la irala nse nyon na fahamu wala ba fulalen ko assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu dolu sama bitile ba dindin sale me je ke ba saje nimin tata sugula dingira dola insha Allah ta'ala katafe la ran semin no ton shawke ko fi ba ise do fo la hadotu hakilo ye wala assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu